aktibidad, aada kita pamilya, nabalik, natawag an kasangkayan, ngan dida han aton paghuruhumta, paghuruharampang, mas marasa kon kaupod ta ini. Pamatian naton ini nga kanta. Oras sa Pilipinas, 45 minutos an nakalabay han alas 8. Ngan makalilibay. Grabe. Kon hi Ma'am Liliana papayag, ha? Nakakita ako kay nakauli na ha payag. Sana all payag. An shout out tikang ha Pagsanghan. Pagsanghan kon aanhi ka pa. Mananunay ngan Elizalde, kaupod naton dinhi ha Tabon City. Ngan siyempre an akon patod ha, Partly, kumusta, maupay nga gab-i. Direkta ngada ha Bali, Indonesia. Damo nga salamat, ha. Iba gud na dudugtong han social media, no? Bisan kon adto ka na ha yato-yato, nagkakamay-ada ka pa gihapon hin komunikasyon. Ngan an akon classmate ha batch 86 han Diwo, Civil Engineering, Lucio Saavedra, kaupod an iya pamilya. Late hira yana hin 2 hours dida ha Melbourne, Australia. Damo nga salamat. Pirmi nga nasunod ha aton. Ngan siyempre, ini hi Ma'am Banji, na great watching kuno from London.